Eh eh teba ng'a omobaby, eh, yaya nabo tore mbuya tore, eh ngogotomera kwa ebinto biria ngogotomera ande iga buna twakwana aye, eh ngokobekera ande aye naikire eh ngogokwanera ande gokwana omokungu naro around iga ngogokwanera ngogokwane ngogokwanera ande eh ngogokwanera ande aye omokungu naro around, eh eh yaya nimanyete nagogotomera aye ebinto biria chinsa aye. Eeh buna twateba aye igo bono, eeh eeh mwara alo alo eeh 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 nabo aye buna eeh aye tata ng'ire ng'oro naikire ase omokungu eeh eeh. Otagoeta gocha kwango inwe kwagakeire esimi bono, onye mwakagambire nere. Gose naye nkobori kwani neri mama nabori? Ng'ori mwakagambire nere esimi moino aria bono. Omong'ina naye tokoba igo gose Ase eki inche teba onse ekero nakure nki, ng'ori mware kogamba nere esimi aria konya kondigereria gocha. Yaya omong'ina nonye omonto bwe Esimi eye egasi. nanye Daudi njarenge engiya inche. Yaya noroche bono Yaya, noroche bono tebi aye ekeene. omonyene oria ontebetie ng'a ng'ende komokorera egasi, Onye naki kore komotebia omongwana oria gokora oria twagambete kondigereria. nere. Oria bono nere otoete komanya ng'aki, Oyo goisuma sumi onye konsumia yaya gonsumia omanyete gocha. ekero ogokwana esimi tari ogokora iga omong'ina Intwe yaya. takwanera nse aye Yaya kwaenda gochia omong'ina, moino. omong'ina naye togocha abwo. Gochia atambe ochie aria gochia moino gochia moino Yaya bari omong'ina omanyete ekero togotara, omanyete bono yaani neri narora ndagochie, omong'ina naye togocha amo. Korwa ere esimi kwanza nyomba kwanza ogotiga bono gose. Yaya ogotiga esimi nyomba omong'ina bono egasi rende ng'aki tokonyora Hakuna, kende. esimi yago korwa rero, ninkonyeimokia natwara na inche otware eyane. Yaya esimi mang'ana tari igo, esimi ya omogaka. tobwenereti kokobaera nere buna omong'ina, abanto bakong'a egasi ebare abange, bono rende Egasi ki? tinkoba igo morare nchara. Inki otari goisaransa iga gokwana na esimi, ogochi gokwanera iga. Yaya bono omanyete neri natenene nare onya korwa korwa nere Igo ntochake omong'ina twa- ntobwanane, kwang'eire gotuguta yaya amasikani omong'ina omong'ina bono. amasikani tari gosira, aye nomo- Bono omong'ina. aye Aye narorire risase riane bono, gaki risase omong'ina ki gaki tiagon tiagonsekera inche tiagonsekera, Aye. sekera oyio mwakwanire nere, tiagonsekera. Omong'ina igo bono gwasira Torantebi torantebi kende ng'a oyio mwakwanire nere Oyo esimi. omonto bwa oyo ong'ete egasi, Mbakontebi ong'ete moe egasi. egasi. Nkwaroche rimara koba oria ore konangeria Anche na esimi. tindochi Neri arari nkwaigwete nkarora, rimo onya gokwana esimi. nkarora Nere nkarora naye ase eng'encho nkoboria. nare korwa korwa aria omong'ina gaki. Nakware korwa korwa aria. Aye omong'ina Toisaranse togocha naye amo, omong'ina koimoka togocha amo tiga ndagende gaki. gochia Abanto isiko. mbari komenya igo. Yaya Naende bono chisimi omanyete, echi bono, nonye nonye na ebuku egoteba iga. buku ki? Ebuku Tiakorete egoteba iga, ebuku ase amang'ana tori ko nakoboria. mokungu tabwenereti gokuna esimi ya Yaya omosacha. yaya ng'a Ase eng'encho buna intwe togo inki intwe ogochi bono gwakunera omanyete eyane intwe aro? togosacha inwe mwakunga, buna tokogenda bono gokora Inki aro egasi ogochi yaito. gwakunera eyane Eh, bono lakini eh, inche arure bono nimbwate oboraiti juu eyane manye nabo orakore omonto Noboraiti. bwa egasi, omong'ina yaya tari Yaya tagonsekera titagonsekera, Aye omong'ina intwe bono. titagonsekera pi. Igo bono Tontebie ekeene ng'a oimoke gokwanera nere esimi onya yaani kondigereria. nkorokia namba eno ere iga omo omogaka oria twanya kogamba nere iga buna nare korwa korwana Ntokwanga na echi sana. amachiko kogocha inse agwo omong'ina yaya tokoba igo binto Ah, mbire okorwa kwanga amaene. echi bobe aye, kwanza Yah. ngoaka ngoakera nde mama esimi Yaya rero motebi gwachakire. naende ogotebi mama amang'ana ayio bono oragambe Nkomotebi na inde mama rero ande amang'ana ayio. gwachakire, tori gokwana simi Yaya nyomba ase inde ogochi kwagambera Nonya gochia mama isiko. namaete bono nonya tata gose namaete ng'a egasi nere bweka okorigia mama Gasi ki nyomba. eye, gasi ki? Yaya omong'ina binto mbiri okorwa igo omanyete Yaya bono ekero inche. ogonkagera igo bono omanyete, ogonkorera bobe yaani unadhulumu afya Goika yangu, goika unadhulumu nkoborie aye na omosacha one unadhulumu goika afya nkoborie ase unadhulumu afya yangu, Dhulumu enchera afya ende yako. enchera ende ekero ngotema ndi monyore endagera iga naende ogonkorera Inki igo ogokwanera omong'ina. isiko togokwanera ase tore. Yaya omong'ina tiga ngotebi, abanto mbare komenya igo, obwanchani. Aye nomong'ina omong'ina gose aye nomong'ina one bono ntosikaine omong'ina Inche naende bono ningwanchete bono, omong'ina. korwa Naende bono ekero inche tindi okondengereria mong'ina igo bono aye oo. naye obwate ebirengererio ebi gocha Yaya ase goika nocha esimi ntware, yago bono, goika esimi ntware. yago nere etakeire ngotwara nanya korigia Ase omong'ina. ki? Inche bono Ase ase ki eng'encho totaeti nkwa go- inche bono ase gotwara eng'encho nkwana nere egasi, ngorigiwa na abanto abange yaani natafutwa na Inche watu igo wengi. tindi korigiwa. Yaya bono inche bono buna tore buna ande omoinchini omanyete natafutwa na watu wengi, naende bono Igo ekero inche konya natafutwa gokagera na igo, watu wadogo naye igo ogotafutwa na watu bono gose wengi. aye nkaga igo ore bono ng'a omokoriga nere. Abang'ina baria b'echiro ntori goakerana Ah, nabare baria nonya b'echiro aye chinyanya. omong'ina, esimi yao yaetakire nkoba nero, nari ng'omanye ng'aki ntoegenaine. Inche omanyete nko withdraw pi omong'ina, yaani yaani nko withdraw igo indakore amagoso. Ah, ere yaani mpaka aro ng'akere Yaye mama omong'ina, esimi, yaya tokora igo. abaibori goika mba- mbatebi, Yaye omong'ina inche kora igo. bwang'eire gonsinya. Naende togokwana mono achichire anchera. Ase ki? Tiga baigwe ontebi ng'a oyio gwakane nere Yaya, esimi, yaya okoibisa gochia mwene onya konsioma Tari siomeri naibisa, gocha. tari naibisa omanyete buna na- naende inse abwo nonya gotara tara na amaguna arenge oo bono Ng'a ekero oyio onya kware gotomera korigereria iga, chibesa. yaya bono bono. Gose mbari tware gokora egasi na Tebi barabwo. Inche ekero bono nigo nte- ogotebi ng'o ogachete gotomera Inche chibesa. bono ntenenete egasi eywo bono omong'ina. Bono Aya omanyete amaguta nanyare nyomba gogotebia. iga arete ebinto ebi arete lakini ndo abande mbaro Yaya bagotomera omong'ina bono chibesa. oko nachire Mbarenge igaa tore chibesa ntamanyeti. ninche. Yaya oyio nare komotomera ebesa, omongwana oria baria batenenete egasi eywo Toteba yane yaya gokora. omong'ina moikire babere namanya Yaya omonto omong'ina kwamanya naende naki togokwana ogotoka igo igaa. nonya ase Nyasaye mbobe sana. Nase Nonya Nyasaye, tiga kobeka Nyasaye ime. mbobe ogokora nonya ase Yaya Nyasaye tiga mbobe kobeka ase Nyasaye eng'encho ime. Nonya omong'ina. ekanisa kwanya gochia. Omong'ina ekero togokora amasabo naye nyomba aa kera rituko, Ekanisa gose kwanya ekanisa gotacha. ekanisa ntori kwa yaani Chisimi chikanisa chioka chioka nkonyerera. chioka koba konya Ee, gokwanera nyore gose chichoime chibafu Yaye ime nogokwanera. omong'ina togokwana naende gwakwana Ah goika nkwane nonye na abana naende baino. moranyore obosie naende ogokwana iga abana bachake gonchaya ng'a tata are omobe omong'ina omanyete Eeh tiga ogokora igo bakomanya bobe. yaya. Nintaeti inche, goika bakomanye Naende bobe. togose kondeti igo inchera Inche nanyara gokogosa lakini tote gonkogosa narorire. Naigwa Yaya. ogokwana naigwa aye Oroche naigwa. oria bono are gotomera ebesa. Omongwana oria otererete egasi bono, buna ande omoengineer bono Nagotebi ng'a nimbangete, chibesa eformer nchikogora nigo amafuta omongwana oria echinto twachete ase nere lunch. omongwana oria twachete nere riria nyomba igaa, oria bono nere Ng'o ngotomera ng'ora ebesa. ki ngondore iga. Ngokora ki nomo esimi esimi tebwati nabo ngogotigera omong'ina lakini naye Oigweti buna okoruka bono? Yaya omong'ina esimi gose enyomba ngotiga. Otige enyomba aye aye Yaya aye otige omong'ina enyomba ochie esimi goakerwa na nyomba. aba na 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 Ya. ne chi ne ne. Bono rirorio Gose naki omong'ina orate ndabaroke. orateba igo rirorio ntige mobe enchara, ng'aki aro onye abanto Nchara bache ore gosekera ng'a ore nabeire nchara riko mafuta nonko taiyo, nabeire riko chisemi no chiaye gose ntakutumia bono nachire igaa ntakutumia. bono gwantebiri ng'a mafuta kwanya goteba ng'a mafuta taiyo Aye omong'ina. nanya goteba Aye aro omong'ina aye nekeene. omanyete yaani oanchete kombekera amagoso yaani okombekera amagoso Esimi bobe eye bobe. eye eye, eh ninche nyegache Yaya narorire. omong'ina Yaya ntoba twensi na simi bono. inche ningotwara ande aro, Yaya, ase eng'encho ya onde egasi tari nere gocha gonkora gotwara omong'ina. simi. Kera omonto Yaya esimi oyio nere yaye nkobera ki naye ah, take natara nero, inche bono naende yaya bono buna nkore yaya egasi iga. yaya. Chisimi chionsi pi chibere nyomba. Iga amaene omong'ina esimi nere egoretwe etebe. Eeh, tiga chi tiga egere, nonye Aye nka okay, tiga aye ng'ende. omonyene ng'a mware gokwana nere riria nacha, nanyora omonya gokwana na omonto ase Inche eng'encho, araria, naye monya gokwana na nkwani omonto, ningokwana na omonto eh, inche. aye bono aye naende bono aye naende oche okare konduka ekesi. Aye Bono omong'ina naye ore toteti omokora. toteti bono tokoubereria iga, Yaya ocha omong'ina gokora oko aya, tiga aye bono koubereria, nkogosa tiga ore omong'ina, aye koubereria naye ore amang'ana. omokora juu ekero Chisimi echi naro nkorigereria, chigocha gotoretera amang'ana. yaya omong'ina aye bono aye naende bono buna ore omorabu iga omong'ina yaya gwachakire bono Omarabu timaeti mborabu bono nabwo nonye nare tokori. nonye nare konyora omonto omomwamu bono aye nare omong'ina yaya. Yaya Yaya bono, omong'ina ah, igo chisimi tari echi buya korwa ogonkorera. rero. Nonye nare konyora omonto Buna omomwamu ogosoa omanyete. nyomba esimi yaye entang'ani ne gokong'a kwase naraetera nararora ngokwa mwagokwanire nere. Bono gaki iga goetera esimi ya omosacha nonye na ebuku teri Lazima, gokana bono ebinto bia eti omosacha, buna kigokana. nare korigia iga omosacha agosacha omokungu okunga, igo bono intwe tonkungere, Hakuna, yaya nonye omong'ina. yane aa korwa rero buna goika nyomba yane gose tori goakuna, okorang'a eyao naraetera narora Inche ng'okwate bono inche inche omanyete tasi buna bono kochigasi. ase inche nakogurete nabo ng'onyetwara nanya goetera ng'aki, abang'ina bande gwata gaki, aye omong'ina omanyete abanto mbari komenya igo. Omong'ina naende ekero ogodauti omogaka oye inche buna inche Goika nomonto Nyasaye modauti, buna togosaba naye goika, amasabo nyomba goika kera tiga rituko, tiga tiga buna pi. togosaba naye kera emarogoba iga nonya Nyasaye tagwancha. Yaya tiga gose Yaani riria hapo yao. unaturumu afya yangu naende buya iga na erio ndende tomanyete naki gekogera ande buya iga. Bono intwe lakini wang'e kongosera, Yaya omong'ina. chisimi echi chiechi. Yaya togokwana buya naende omonyene egasi omongwana oria arabase gocha anyore naende ogoteba Taiyo mongwana taiyo omonto naragwate naende bono orasike nkogotomera ore ting'aigwa chibesa. egasi abana bachandeke inse Eeh ekero tiga buna ande tochie toisaranse omochie. twensi isiko aa. Chisimi chionsi chigachia kwasa. Egari eria nagora bwango iga, onye tari Gari esimi ki? eria ekogera, onye tari esimi, Esimi, eh, onye tari esimi eria esimi ekogera. yaretire amang'ana amange bobe aye Egari tiga. eria omong'ina ore rero gose ngotara naye mpaka abanto barora ng'aki omogaka one ebangete Kende mono. nkeiyo egari eye kwanza egete ne chisimi chionsi Yaya mosage omong'ina inche mogoakerana mwa kwamoboria ng'ai orende ekona gete. yaya omong'ina togokwana binto ekero twatarete Ngai mogochi naye, koumerana. aye kwanya konyora onde ogontenenia ng'a amoe lift. Ose okorima okobakani bono ere no omokungu. Yaya omong'ina ng'a ndo bakani ninya esimi yane na ekero ngonyetiga nyomba kwanya konyora bagoteba igo. Aye gaki koratiga aende ararengereria Yaya tari ndaigo amang'ana orarengereria ayio. omong'ina, tintaeti ongosere otwe omwafya yangu, bono Inche intokora ah bono kwang'uchire inche nkogosa gose Eeh, nakongosa. omonto naye mwanya kogamba nere naye buna abwo nacha buna nacha korwa maate konya korigereria iga gwantebia ng'a nkoywo gocha koratiga koratiga. Omong'ina aye Aye naetete naye koruta ekesi kwamotebia ase eng'encho narorire, naigwa bono naigwa aye. bono enchera narorire omokungu omomwamu nere orankonye. Nomwamuki iga Yaya naende gotwara omobariri omonto oyo. omorabu, gotwara omonto omorabu bono omanyete anga anga ebisukari ebiya bire echiro. Aye bono nabo ing'ana echiro ore igaa, aye bono Ao. omanyete naye gongosera. Enchera Yakogubereria nakororire. inche nakoboria Yaya naki omokungu kora naende kora gokorora gwa doubt gento. korairaneri ng'a omwana okwana nere esimi. Nakweresa kwang'eresa, nagotebia omogaka oria tware kogamba nere igoro y'egasi, Mogaka enyomba ki eria nachete oyo? Igo gopima. ogoteba ngogoteba inki ogokwanera ng'o? Eeh enyomba eria nachete gopima mbaremete Gese mbuya omosingi. gwakwana buya etown iga yairana gochia inse. Mbaremete omosingi, ekero baremete omosingi, Omosingi oki? eforeman eria omongwana bono kwarenge omongwana oria gwacha oria riria kwaete echae ekemambia Inche riria oria ochete gontura, timorochi. oria bono nere nere otenenete Gose egasi. nkomoa gose nkomoboria Naki nare ndaye goteba kwanza, ng'aki, nkomoboria inde. eeh kwanza moborie aye. Oria bono Nkomoboria nere inde. ngotomera ebesa, baakane abanto baria lakini omong'ina bono ekero ogonsomera iga bono mambia naende na egasi ngochia nonya na egari eye buna ngosoka nere etari. Tiga echi egoaka okwo. Igo omong'ina oigwete Eeh. obe ekero oria mware kogamba nere ache amenya. Aye naye oywo oyo ogende moende monye mochi Utashindwa, koumerana. wewe utashindwa katika jina la Yesu. Aye nawe Inche bono ogoshindwa. buna narorire, buna narorire iga, aye bono gwansire kongambera. Igo bono Aya, okontamera bwango ng'a ninche inde omonto omobe Naye, naende naye. naye. Igo Chimesi ogo chiachete gocha echi echi narorire, yaya, tibeti nkwanyegorerete kwanza. omonchini omogima yaani ning'ereti down eng'esaku buna eye. Eeh goika Yaya, down. omong'ina tiga gokwana igo nonya Ase okoba kwang'eire obo obo timanyeti naki ndakore. Yaya togokwana igo naende omanyete inche nomonto tokorigereria abana naye nonya enyangi eria twabwataneti buna aye ekanisa, Kwang'eire ogokonga. konyesari, Kwanyesaririe aye omonyene. chisimi echi. Buna nacha korwa maate iga iga, iga buna nacha korwa iga amaguna aro arenge ense naki are konya korigereria ng'aki naende erinde erire ense arire ande. Barwa aye nakora buna Yaya ogokora aye na omonto ngogotomera tiga ande gokora ngogotomera ande, eki naki Abanto naigwa babere mono mono. bamenyete amo banchaine, bono buna orisase riane ng'o naende orabe omuya gokobua. Bono tonyoreti rinde omuya, Yaya ogoakera esimi, onye kwaba nkong'akera esimi. Naye ogoakera esimi chimessage nakorikera ekemambia ng'aki Okandikera nakuja raria. nakuja uniwekee maji ya kuoga. Igoo igo oigwete ng'a yaya omong'ina ebinto biaito buna nkoreta nyomba okobireta. Naende onkaneti ng'ake esimi nonye na abana bararere abana bararere enchara batebe ng'a mami daddy siku hizi amekuwa mbaya, mi tari mbaya. Aye nomobore, Ah. ntete kwanza inche Mi mberese mi tari buna mbaya, usiambie watoto hivyo mi tari mbaya. Okogenda naende ogokwana igo onaturwa afya yangu, bono omong'ina tokore ki? Abanto mbasarani omong'ina ng'a nesimi eragere tosarane. Esimi ekogera inche tintogontebia kende onye Esimi bono, nabo chisimi ngochetiga echi nyomba bono. aa bono, naenda na eraini na nkore karia agake ngotigere esimi buna Yaya, otagete mo egere yaya. nakwana no Ebinto bionsi ogotiga, ogende ogore eraini eng'ao bono. Akaraini akwo nabo kagonkonya. Bono naende bono omongwana oria buna ang'ete ekwerende egasi eria ya enyomba, egasi eria ya Ase enyomba ere omanyete kwanza nene kwanza sana ere naende togo ekero ere togokobana naye Eeh bono. nabo tokoenda mpaka ororo, Eeh. enyomba mbimete omong'ina tiga Kera gochi keri abe akwagwerete. togokobana naye, Abe akwagwerete aa. ntenene ororo. Eeh omong'ina naende riria nari ngoba nonya na abanto batansekere Esimi ng'a omo ninche nkobwata. baria baranseke batansekere ng'a omomura Ogoaka otanyuometi ninche agakora egasi nkoreceive eye. nakoa kera kinto. Lakini aye esimi Yakong'ira amang'ana ebinto chinyomba. Aye esimi eye yagerire toche toetane naye. Aye bono naro Eeh. omanyete ekero omonto keria agokora naki agokobekera. Nabo naro enchera onya gotoma tomia amaiso riria nacha, Buna gotoma tomia, ng'aki narora kware gocha nabo iga. narora riria nacha riria na erigu ria amache kombeta nse aria iga. Rigu. Eeh ria amache kombeta nse aria iga ng'anya korigereria rende ng'aki naende erinde Gose riria kwamanya ragokora buna ekwende mochando omo okobori ng'a oyo ogogoakera bono ng'a oyo kwabisa ogotomera bwango chibesa. kwansa gonsiomeria ng'a tindochi, omong'ina tiga aye. Onye Chisimi echi gwaikeire bono. ogonkorera igo, onye gwaikeire omong'ina ogonkorera igo, tiga aye nonya nyasaye bono tiga aye omong'ina. Obwanchani obo bono borache bobe. Korera bono gaki nki eke? Obwanchani obo borache, omosacha omogima omonchini ng'eche asete ng'ebungete kera rituko, ng'ebungete momenye buya iga. Bono nki ogoekorera egesi gwagakwanire ne chibaby chiago chiaye na ntakutumia. Omong'ina tiga aye, tiga aye ekero naende Nki ngotiga? okogosa bobe sa ogonkorera bobe yaani okong'onchorera naende naye kwarenge amang'ana naye okong'onchorera. Naye kwagakwanire chisimi, inche ere ngotebi inde abaibori gochia nka kwanza, nkobatebi inde Ndete buna konya mae gonkana. koreta omongwana oyio naretomera chibesa Eeh. eform naende enchera gwachakire gonkagera eyio nende. Bono egento bono narengereirie, ntete ong'e esimi eye kwanza ndaetera, kwanza onyetige nyomba. Esimi ya omogaka na eya omogaka. Na ey'omogaka yoma eyere eye efamiri intwe twensi Esimi babere. y'omogaka na ey'omogaka, eye yago nere okobwenerete onduserie ebinto ebi obegete igaa, Minto ki ndaetera. ebire iga iga, Eeh. inche okwa inche torochi gwakunire eyane, Eh. aye oche eyao buna onyebisete. Omong'ina, esimi eye yago nere okonduseria Koratiga ndaetera esimi korwa yane mambia. eyao ntaete kwanza ndaramanye oywo Esimi mwakwanire naye y'omogaka na igaa ey'omogaka, ningechirie omong'ina, bobe naye. omong'ina ngonsumbore. Ng'ai otagete gochi? Ase eikeire bono ngonsumbore Nigo tingokoebereria, otagete gochisaransa igaa, esimi eye nero ntagete bono iga. omong'ina ngonsumbore ase eikeire bono twakorire kwenda. Bono esimi ntagete igaa. Kora iga. Inki otari kong'ina esimi? Kora iga. Roche ntogokora? Kora bono aye buna otagete. Esimi ntari ngokora esimi eye ntagete eye eye Ngokwa rende omonto oria bw'egasi Inki ogocha. okobisera? Inki okobisera? Buna ngokwa omonto oria bw'egasi Inki buna okobisera twabimete onye nyomba onye eye. omonto tari mwakwanire nere igaa. Omong'ina aye bono ngochi ngokwa nde mokwane nere Hakuna koratiga tindi ngokwane gogotiga ng'a okaba bono esimi eye ntagete aa. Esimi omong'ina ntagete. naende okonya gokora Esimi ntagete bono iga. Omong'ina kora iga. Kere ekero togokora esimi ntagete Tiga ndore. ndusie egento eke bono. Kende Yandusie inki okorusia, ee mbegete kende iga inki ipate okorusia, ninkoe mogokwana esimi nere. ntaete bono iga koboko, Sawa chidaeka bono. ikomi chitaraeta. Sawa, kora iga omong'ina. Tiga ngondusie egento eke nkoe. Mokwane nere bono iga. Eh. Bono iga beka ang'o bono Lakini iga. rende esimi yane eh tari eye, nkorusia Eywo, tokwane nere eywo eye ntaete, yago. omonto nantete manye oywo mwakwanire Oroche nere eyago mono, nere okong'a, nigo eyago arete nere gotomera chibesa. okong'a, nkwane na omonto oyio mware gokwana nere. Kora iga Rusia bono iga bono iga ong'e, Omong'ina, tinganyora. ngonsumbua pi, tiga ngotebi iga, omong'ina ngonsumbua ore. Bono keria otete gokora, Gwaonchokire. keria otete gokora, kera tebi nonye mama oyio bono mori Bono kongosa nere. tiga bono iga tiga ore buna ngoakera aba- Keria abaibori ogokora, ba- kora tiga genda nonye bono polisi iga, onsoere, inche bono iga. mosacha mogima ngotisiegwe eng'encho enga buna eye, omonto Togokwanera abanto Oyo na omwana, oyo na omwana ogosereria, aye bono keria ogokora kora tata unanitishia okonya kongosereria tata intwe kenda batebi kenda onsoere aye tata inche inche na omonto omobe tindi koegosa tata kei kenda onsoere aye tata kenda.